fatin, bondia i boas melhores ba ita hotu, ba KOM sira hotu. Ha'u hanoin ita aproveita situasaun ida-ne'e, ita mós organiza, ita mós halo kamuflase iha laran, buka took ema balu ne'ebé mak bele portavós. Aproveita situasaun ida-ne'e ita mós ko'alia netik. Ya, aproveita ró haksolok ne'e tanba investór sira barak, millaun, billaun, até triliun. Mas ne'ebé akadémiku sira matan-delek, tilun-diuk, sira fase kidun, fase ain, toba tiha. Mas agora gara-gara paradu ida-ne'e sira ko'alia maka'as ne'e, ha'u sente ita mós bele hanoin took oinsá ba kompañeiru sira hotu. Fatin Asina ne'e huin kuak mai sunu iha ponte foun ne'e. Haruka mai sunu iha ponte foun ne'e. Heet nia inan ne'e. Ne'e para nia hetan nia aman nia lasan. Sira halo demo mak la husu sira-nia direitu, sira-nia devér, deve ida deve hakarak halo krime ne'e. Juventude Partidu CNRT hamriik para hasoru sira, lalika halimar fali ho sira. Sira demo para mai para ko'alia husu sira-nia direitu ne'e bele mai fali hakarak sunu uma rahun hotu ne'e, hamriik para ita hasoru sira. Ó hakarak halo demo, ó hakarak halo buat hotu ne'e la problema, ne'e nasaun nia direitu para atu halo. Mas ó halo para atu mai halo krime, sunu kareta, sunu iha laran uma rahun hotu ne'e, ó mós halai mak biban. Ó labele haree média husi nasaun ida mak hanesan ó nonton ona, maibé ó mós hakarak dehan Timor hakarak halo hanesan ne'e. Ne'e ó kuidadu, ne'e ó hasoru, ne'e ó hasoru fali buat seluk fali tan ona. Halo buat sira hanesan ne'e mós sira atu estraga ona be, ita-nia be ukun ne'e. Ne'ebé ita lalika halimar ho sira ida. Sira atu halo be ita-nia ukun ne'e sai barila tiha. Ne'ebé lalika tolera sira, iha bairru laran mak halo oin mak haree kaer kona keta halimar ho nia ida. Boa tarde, boa tarde todos, caros kompañeirus sira tomak. Ha'u aseita ho kompañeiru nia razaun ne'e. Tanba ita estrutura, liuliu ba estrutura OJP, territóriu Dili laran tomak haree aban ita organiza malu para ita defende governu ida-ne'e. Se lae asu sira-ne'e halo fali sira-ne'e, sira mak la di'ak loos iha nasaun ida-ne'e. Asu sira-ne'e ita hakarak oho malu mós prontu. Ne'ebé aban se karik bele ita konsentra iha sede nasionál para ita haree asuntu ida-ne'e. Lalika fó tempu ba asu ne'ebé maka aproveita atu kria instabilidade iha ita-nia nasaun laran ida-ne'e. Haree took asu nakukun sira-ne'e inan hun. Asu ne'e uluk nia inan-aman milísia tan karik, lakohi ukun-an mak atu estraga fali ita-nia nasaun ne'e. Keta halimar ho nia, nia hela bairru ne'ebé ne'e buka tuir, buka tuir husu nia. Ba saida para ita fó opiniaun ba malu, oinsá? Ita neutralizasaun tiha be asu-teen sira agora daudaun be iha Dili laran para atu halo be deturbasaun para ema labele halo servisu, populasaun labele hakmatek. Ita iha ne'ebá para fó hanoin malu, ita oinsá, mekanizmu oinsá mak ita bele atu foti nia risku ne'e. Asu-teen sira-ne'e uluk nia inan-aman lakohi ukun-an tan. Uluk inan-aman milísia tan karik. Ne'e mak ohin loron ne'e mak be nasaun ida-ne'e ema harii ho nia be raan ruin, ema rihun ba rihun mate ba rai ida-ne'e, agora nia mai la halo tan buat ida para nia atu estraga ne'e. Hamriik para hasoru nia, lalika halimar. Agora sementara ne'e, ema ida ukun ne'e, la'ós ema be, ema uluk be traidór ba milísia sira be, mai ema ukun fali. Fundadór ida nasaun ida-ne'e mak nia mak ukun. Agora nia atu mai estraga ne'e ita hamriik para hasoru ida-ne'e huin kuak sira-ne'e. Aban ha'u prontu para atu ba sede. Ita ba, ita fó avizu grupu ne'e. Sé mak to'o iha ne'ebá avizu grupu ne'e para ita fó hatene ba malu. Juventude husi aldeia to'o suku, to'o postu, to'o munisípiu Dili laran ne'e ita sai hotu. Sai para ita atu haree took situasaun ne'e. Imi haree asuntu ne'e, imi haree to'o ema hatete ita-nia lideransa ida be topu ida leten liubá ne'e ema hotu-hotu nasaun mundu hotu-hotu respeitu, mas ita-nia populasaun rasik ne'e mak hatete nia na'in-teen ne'e. Ne'ebé ita-boot sira be juventude ida partidu CNRT ne'e simu buat sira-ne'e ka? Hã? Ita lalika halimar ho sira. To'o hatete katak ita-nia avó Xanana na'ok-teen ne'e, ida-ne'e huin kuak sira-ne'e ne'ebé. Avó Xanana na'ok-teen evidénsia iha ka lae sira? Ita aban hamutuk tiha sede ne'ebá. Ne'e ka favór ida, ita favór asuntu ida-ne'e ita fó hanoin ba malu took. Sira demo ida-ne'e, demo oinsá seluk fali, demo ida-ne'e demo polítiku ona, demo ema boot ruma mak haruka sira ona, para atu ba halo estraga ita-nia governu ida-ne'e ne'e. Hatete fali ba avó Xanana na'ok-teen fali tan ona. Ida-ne'e huin kuak sira-ne'e. Ema ne'e be la'ós fali sira iha atu hamonu be atu kansela hola kareta, sira atu hamonu ita-nia partidu, ita atu hamonu ita-nia ukun ne'e. Ne'ebá ne'e PLP Fretilin mak halo demo iha ne'ebá ne'e. Imi haree ema ha'u, ita koñese malu momoos hela iha ne'ebá ne'e. Timor ne'e kloot hela ne'e. Ne'ebé situasaun sira ita haree didi'ak. Ne'ebé aban ne'e ita hotu-hotu hamutuk iha be sede ne'ebá para ita bele oinsá ita. Sin, bondia i boas melhores ba ita hotu, ba KOM sira hotu. Ha'u hanoin ita aproveita situasaun ida-ne'e. Ita mós organiza, halo, ita mós halo kamuflase iha laran, buka took ema balu ne'ebé mak bele portavós. Aproveita situasaun ida-ne'e ita mós ko'alia netik, ya, aproveita rohak solok ne'e tanba investór sira barak, millaun, billaun, até triliun. Mas ne'ebé akadémiku sira matan-delek tilun diuk, sira fase kidun, fase ain, toba tiha. Mas agora gara-gara paradu ida-ne'e sira ko'alia maka'as ne'e, ha'u sente ita mós bele hanoin took oinsá ba kompañeiru sira hotu. Fó-hatene asu ne'e huin kuak ne'e mai sunu iha ponte foun ne'e. Haruka mai sunu iha ponte foun ne'e. Heet nia inan ne'e. Ne'e para nia hetan nia aman nia lasan. Sira halo demo mak la husu sira-nia direitu, sira-nia devér, demo ida deve hakarak halo krime ne'e. Juventude Partidu CNRT hamriik para hasoru sira, lalika halimar fali ho sira. Sira demo para mai para ko'alia husu sira-nia direitu ne'e bele mai fali hakarak sunu uma rahun hotu ne'e, hamriik para ita hasoru sira. Ó hakarak halo demo, ó hakarak halo buat hotu ne'e la problema, ne'e nasaun nia direitu para atu halo. Mas ó halo para atu mai halo krime, sunu kareta, sunu Dili laran uma rahun hotu ne'e, ó mós halai mak biban. Ó labele haree média husi nasaun ida mak hanesan ó nonton ona, maibé ó mós hakarak dehan Timor hakarak halo hanesan ne'e. Ne'e ó kuidadu, ne'e ó hasoru, ne'e ó hasoru fali buat seluk fali tan ona. Halo buat sira hanesan ne'e mós sira atu estraga ona be, ita-nia be ukun ne'e. Ne'ebé ita lalika halimar ho sira ida. Sira atu halo be ita-nia ukun ne'e sai barilla tiha. Ne'ebé lalika tolera sira, iha bairru laran mak halo oin mak haree kaer kone keta halimar ho nia ida. Boa tarde, boa tarde a todos, caros companheiros sira tomak. Ha'u aseita ho kompañeiru nia razaun ne'e. Tanba ita estrutura, liuliu ba estrutura OJP territóriu Dili laran tomak haree aban ita organiza malu para ita defende governu ida-ne'e. Se lae asu sira-ne'e halo fali sira-ne'e, sira mak la di'ak loos iha nasaun ida-ne'e. Asu sira-ne'e ita karga ho malu mós prontu. Ne'ebé aban se karik bele ita konsentra iha sede nasionál para ita haree asuntu ida-ne'e. Lalika fó tempu ba asu ne'ebé maka aproveita atu kria instabilidade iha ita-nia nasaun laran ida-ne'e. Haree took asu nakukun sira-ne'e, inan hun. Asu ne'e uluk nia inan-aman milísia tan karik lakohi ukun-an mak atu estraga fali ita-nia nasaun ne'e. Keta halimar ho nia, nia hela bairru ne'ebé ne'e buka tuir, buka tuir husu nia. Ba saida para ita fó opiniaun ba malu, oinsá ita neutralizasaun tiha be asu-teen sira agora daudaun be iha Dili laran para atu halo be perturbasaun para ema labele halo servisu, populasaun labele hakmatek. Ita iha ne'ebá para fó hanoin malu, ita oinsá, mekanizmu oinsá mak ita bele atu foti nia risku ne'e. Asu-teen sira-ne'e uluk nia inan-aman lakohi ukun-an tan. Uluk inan-aman milísia tan karik. Ne'e mak ohin loron ne'e mak be nasaun ida-ne'e ema harii ho nia be raan ruin, ema rihun ba rihun mate ba rai ida-ne'e, agora nia mai la halo tan buat ida para nia atu estraga ne'e. Hamriik para hasoru nia, lalika halimar. Agora sementara ne'e ema ida ukun ne'e la'ós ema be, ema uluk be traidór ba milísia sira be mai mak ukun fali. Fundadór ida nasaun ida-ne'e mak nia mak ukun. Agora nia atu mai estraga ne'e ita hamriik para hasoru ida-ne'e huin kuak sira-ne'e. Aban ha'u prontu para atu ba sede. Ita ba, ita fó avizu grupu ne'e. Sé mak to'o iha ne'ebá avizu grupu ne'e para ita fó-hatene ba malu. Juventude husi aldeia to'o suku, to'o postu, to'o munisípiu Dili laran ne'e ita sai hotu. Sai para ita atu haree took situasaun ne'e. Imi haree asuntu ne'e, imi haree to'o ema hatete ita-nia lideransa ida be topu ida leten liu ba ne'e ema hotu-hotu nasaun mundu hotu-hotu respeitu, mas ita-nia populasaun rasik ne'e ema hatete nia nakukun ne'e. Ne'ebé ita-boot sira be juventude ida partidu CNRT ne'e simu buat sira-ne'e ka? Hah? Ita lalika halimar ho sira. To'o hatete katak ita-nia avó Xanana nakukun ne'e, inan huin kuak sira-ne'e ne'ebé. Avó Xanana nakukun evidénsia iha ka lae sira? Ita aban hamutuk tiha sede ne'ebá. Ne'e ka favór ida, ita favór asuntu ida-ne'e ita fó hanoin ba malu took. Sira demo ida-ne'e, demo oin seluk fali. Demo ida-ne'e, demo polítiku ona. Demo ema boot ruma mak haruka sira ona para atu ba halo estraga ita-nia governu ida-ne'e ne'e. Hatete fali ba avó Xanana nakukun fali tan ona. Inan huin kuak sira-ne'e. Ema ne'e be la'ós fali sira ezije atu hamonu be atu kansela hola karreta, sira atu hamonu ita-nia partidu, ita atu hamonu ita-nia ukun ne'e. Ne'ebá ne'e PLP Fretilin mak halo demo iha ne'ebá ne'e. Imi haree ema ha'u, ita koñese malu momoos hela iha ne'ebá ne'e. Timor ne'e kloot hela ne'e. Ne'ebé situasaun sira ita haree didi'ak. Ne'ebé aban ne'e ita hotu-hotu hamutuk iha be sede ne'ebá para ita bele oinsá ita